Ndibulele thuba ke ndinikwe nguRector lokuba ke ndizokuphuma kule ndawo. Umfundisi uJames akayanga conference yena kodwa akaziva kamnandi. Bengumuntu ozakuba khona ecaweni namhlanje kodwa ke akakwazi ukuza. Siyathandaza ke uba lo viva imphetheyo noko izikhawuleze imiyeke. Namhlanje sizabonisana kwezi zifundo ngesiya ncwadi kaJeremiah chapter 1. Thina sawujonga phaa kuverse 7b. Uverse 7b uthi ke like mos is an instruction. Ke so ndithi kuwe uza kuyenza. Ke uya kubo konke endikuthuma kubo, konke endikubuyisela umthetho ngako uze ukuthethe. Ke uya kuya kubo bonke endikuthuma kubo, konke endikubuyisela umthetho ngako uze ukuthethe. Sikule vesi uJeremiah chapter 1 verse 7b. Highlightayo God's commission kuJeremiah. uJeremiah ke iyatsho mosilevesi ukuba wa-instruct uba wethu sezulwini ukuba makaye kule ndawo amthuma kuyo. Phaya umthuma esithi uza kuthetha le nto ndizakuxelela yona. So meaning ke ngoku unikwa a divine authority to speak God's word. Ufana nomntu ozaproclaima igospel apha. Xa eproclaima igospel umntu uyathandazelwa, anikigunya lokuyivakalisa le gospel ngokungafihlisiyo. Ngela xesha unguYesu ethetha nathi sonke. Laa nto funeka simenye noba ubucingile uqoba ufuna ibhala phantsi uyiyeke. So nangexesha ke uJeremiah unikwa igunya lokuthetha ilizwi lenkosi. Endaweni yokuthobela and move on with the instruction and I embrace. Kodwa uJeremiah wafikelwa yi-self-doubt. Ayenze an excuse. I-self-doubt can be an obstacle ngamaxesha amaninzi. Bangumqobo ebomini bomntu ukungazithembi. Ngoba uthi wawungazithembi ujikube yeni character. Bathi aba ke ngokubona baqinisekileyo wena ubone ukuba phaa. Mana sithi akasazimiseli. Uthi awuba nale moto kanje. Uphela ngoku unomdla wento zasenext door. Because unale barrier that is ruling your life. Kodwa uThixo kunjalo wathi kuye, wamreassura ukuba Jeremiah sukoyika, for I am with you. Uthi uzungaboyiki ngokuba ndinawe, ukuba ndikuhlangule. Wathi uYehova. Kaloku uYehova lolu uyayazi ukuba umntu nomntu sisitya somdongwe. Uyintengento. Kodwa usiphathise indebo yakhe. So apha kwezi ndawo sikuzo sonke sifragile. Kodwa and uThixo uyayazi into yokuba
sinayo, kodwa kunjalo uyasomeleza, asinike masikwenze, and sinikele nje asibonise ukuba kufuneka uhambe njani to fulfill the duty endinike yona. So wam-encourage ke uYehova uJeremiah, ngoba kaloku akamshiyi umntu esithubeni. Instead uprovide i-strength ne-protection kulo mntu ukuze lo mntu akwazi to overcome ifiye and akwazi ukuthetha ke ngoku amazwi kaYehova ngegunya. So xa bendijonga ezi zifundo zonke zozithathu, ndibona into yokuba ifiye lena is an obstacle kuthi, and it is an obstacle to spiritual growth. Ifiye is an obstacle to spiritual growth. uJeremiah njengoba sitshilo ungumntwana ozalelwe from a priestly family kwitown yase-Anatoti kufutshane neYerusalem. Kuthiwa ke ngexesha lakhe the youth stage sakhe, endiyazi ke le youth noba mhlawumbi wayekule youth ingangamna, mhlawumbi youth endala, kodwa ke wayekwi-youth yakhe ixesha lobuncinci bakhe. Kuthiwa uThixo ngelo xesha wabona someone onyanisekileyo, someone angamthemba okanye amthembileyo, someone anokumsebenzisa to fulfill his word. So wabona a true individual, someone othembakeleyo, someone he can trust, nomntu anokuthi xa mnika itask akwazi ukuyifulfila le task. Ngoba ngela xesha wayemncinci uJeremiah wabonakala ethembakele. Uyakhumbula mos kuthiwa phepha kuverse 4 kuchapter 1, ndakwazi usesempilini kamama wakho. So ngexesha ke ngoku uYehova esekula era ye-youth ufuna ke ngoku ukuba athi endure the hardness and abe yi-good soldier kaThixo. Kaloku xa wonyuliwe ngoba uthi sezulwini, ubomi bakho
uThixo ke ngoku uthi kuJeremaya, ngoba uza ekhwipha nje, andikhathali noba ungakanani na, ndifuna mna ngoba ndibona wena wenza umsebenzi wakho. Athi umculo wasetshetshi, ukunyula asikokwam, umkhokeli nguwe, yiba ngamandla am, ube nto zonke kum. So that's what Jeremiah ebekufuneka abe uyayenza ngelaa xesha. Athi bawuyingcwele endaweni abandoyike, mandazi ukuba ukunyula sikokwam, umkhokeli wam nguwe, yiba ngamandla am, ube nto zonke kum. Indikhumbuze ngexesha ndisuswe eBreytbach kuthiwa mandizobhalapha, endibaxeleleyo ke ukuba ndiyemke eBreytbach ndiyezulitsha. Banamazwi bawathethayo andenza ndifune ukoyika. Ndithe xa ndiphendulayo, iBishop's Church yathi, ndamfundela, ithi ungoyiki akugqibeleni, uThixo uzahamba nawe. Nangoku uThixo usahamba nawe. So kwenzeke loo nto ke kuJeremaya, wavumela ukuba ukoyika makuhambe naye. Khumbula ke sithe kwezi zifundo zonke sibona apha ifiye isiza iba ngumqobo in our spiritual life. Sithi isifundo se-evening prayer yaphezolo, I think esisipha kuMark chapter 13, phaa verse 11b, ithi, zayifunda ngesingesi, for the words you speak will not be yours. They will come from the Holy Spirit.
kuyiva kakuhle le nto because iza nawe kakuhle ukuba kufuneka wenze njani. And in the midst of God's calling, don't make excuses. Niyamkhumbula uMoses wathi mandilithi ndithi. And don't be unwilling. Niyeva kule gospel abantu bothusa into uYesu aphilise nangesabatha. Sebenza kangangoko amandla wanikiwe. Adathi omntu imali uyasebenza, unalo ithuba lokuphumla. Ubufumanise umoya wenyaniso uyakuphusha ukuba le nto yenze. And don't ever quit. Yithi uvuka ubuhlungu ungahlali phansi. Instead uthi mfundisi khawundinike itask noko encinanana. Suvele ubhebhethe uthi andisafuni ukwayo.
noba injani na ndiza kuyihamba. Ndinishiya nombuzo